İbrahim пайғамбар Халилулла, Allah'ın dostu деген makamga жеткен. Allah'ın dostu деген atı var. Allah üçün öz balasın kurbanlıkka çalганга dayar bolgan пайғамбар. Mına oşol kişi keremettүү Kur'anda Şuara surесinin 83. ayatında "Vallazi atma'u an yaghfira li khati'ati yawmiddin." Merimdүү bolgan, keçirimdүү bolgan Allah kıyamet günü meni keçiret dep ümit kılam. Rabbi habli hukman ve alhiqni bis salihin. Allah'ım bana danışmanlıq ber, ilim bergin. Jana erten kıyamatda jakşılar menen tiriltkin deydi. İbrahim пайғамбар en jakşılardın jakşısı. Salihlardın salihi. Allah Taala dostum dep jar salgan. Allah Taala bir de пайғамбарды menin dostum degen emes. Bul İbrahim пайғамбар Halilullah, Allah'ın dostu. Halili menin dostum dep aytkan Allah Taala. Allah Taala dostum dep jar salgan ulu пайғамбар maşırlanbastan Allah'ım kıyamatta meni jakşılar menen birge kıl deydi. Bolbosam en jakşılardın jakşısı Kudayga jakın bolgan пайғамбар. Yusuf пайғамбар. Yusuf suresinin 101. ayatı. Tavaffani musliman. O Allah'ım, Allah'ın пайғамбары bolgandygyna karabastan meni musulman kılıp öldür deydi. Canımda alardan musulman boyundan öleyin deydi. Ve alhiqni bis salihin. Kıyamatta salihler menen çoğu tirilt deydi. Allah'ın пайғамбары. Allah'ım ölüp atkanda iman menen öleyin deydi. Bugün kede iki meşitke kattap koyup, biraz süre jattap koyup, namaz okubay жүрген, ança-munça Jumaga ele kelip жүрген dostordu ekinci sort körüp algan, 5 vakt namazga kelip жүрген pendeler var arabızda. Sen adam bolboysun, sen oңolboysun, sen andaysın, sen mındaysın. Adamdardın üstünen öküm çıgarуу bizdin iş emes. Jaratkan Allah Taala özü жүрөктөрдү сезүүчү, билүүчү. Жүрөктөр менен эсептеше турган бул Allah, сиз экөөбүз эмес. Ошондуктан İbrahim пайғамбар, Yusuf пайғамбар канчалык ибадатта бекен болбосун, сиз бүгүн сен оңолбойсуң, сен адам болбойсуң дегендин ордуна балким өзүңүздүн үстүңүздөн иштеңиз. İbrahim пайғамбар дагы Allah'ın досу болгондугуна карабастан бүгүн бир жөнөкөй бир жарандын досу болуп коюп, Biraz mansabы бардын досу болуп коюп, кандай машырланып атабыз. İbrahim пайғамбар Allah'ın dostu. Ошого карабастан Rabbim meni musulman kılıp öldür. Kıyamatta jakşılar menen tirilt deydi. Bolbosam en jakşılardın jakşısı.